Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Николай Жуковский профессор Юрий Гагарин космонавт ячӗллӗ Ҫарпа сывлӑш академийӗн вӗрентӳпе ӑслӑлӑх центрӗнче пулчӗҫ. Вӑл Самар облаҫӗнчи Сызрань хулинче вырнаҫнӑ. Ҫулсерен чӑваш каччисем ҫак ҫар вӗрентӳ учрежденине Афганистан салтакӗсем пӗрлешӗвӗ тӑрӑшнипе кайса курма пултараҫҫӗ. Андриян Николаев космонавт чӑваш халӑх ывӑлӗ тӗнче уҫлӑхне хӑпарса пӗтӗм тӗнчене тӗлӗнтернӗ. Республикӑра пурӑнакан каччӑсем те ун ҫулӗпе утасшӑн. Ҫав тӗллевпе Сызрань хулине кайса унти курсантсемпе паллашаҫҫӗ. Вӗсен вӗренӳ программине тӗпчеҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, шкул саккинченех тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем пулма хатӗрленеҫҫӗ. 2008 ҫултанпа чӑваш ҫамрӑкӗсем ҫак ҫар вӗренӳ учрежденийӗпе тачӑ ҫыхӑнура пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене ҫак пуҫарура республикӑри Афган вӑрҫӑ ветеранӗсен пӗрлешӗвӗ пулӑшать. Преподавательсем веҫ кӑтартрӗҫ. Тренажерта вӗҫсе курчӗҫ вертолет пекех, чӑн-чӑн вертолет кабининче ларсах вӗҫсе курчӗҫ. Ҫавӑнпа та ман шутпа ачасене эпир интереслентертӗмӗр. Вӗсен хушшинче потенциаллӑ тепӗр потенциаллӑ вӗренме кӗрекеннисем те пур. Канаш районӗн каччи Миронов курсант та кунта экскурсие килсен ҫак профессие юратса пӑрахнӑ. Ҫулталӑк каялла летчик пулма ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗр, пӗр ҫул каялла, эпир ҫак ачасем пекех ку училищӗне экскурсине килтӗмӗр. Эпир ӗмӗтленнӗ вертолетчиксем пулма. Пирӗн пысӑк ӗмӗт пулнӑ. Курсант, офицер пулас ӗмӗт пулнӑ пирӗн. Ҫак ачасем пекех пӗтӗм экскурсине ирттертӗмӗр. Тепӗр ун хыҫҫӑн вара поступать турӑмӑр. Пӗр ҫул вӗренсе пӗр ҫул вӗрентӗмӗр уже. Халь вара ӗнтӗ эпир тӑратпӑр ҫак ачасем умӗнче. Кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут ӗнтӗ чӑвашсем Самар облаҫӗнчи ҫар училищин пурнӑҫӗпе паллашаҫҫӗ. Пирӗн республикӑран каякан курсантсем унта яланах хӑйсене лайӑх енчен кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене унта пурте хисеплеҫҫӗ. Хальхинче те чӑваш каччисене казармӑпа паллаштарчӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫӗрлехи вӗҫев мӗнле иртнине те кӑтартрӗҫ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенче, Ҫӗрпӳ, Тӑвай, Шӑмӑршӑ, Вӑрмар, Куславкка тата ытти районтан пурӗ 95 ача ҫак ушкӑнра. Тӑван ене таврӑнсан вӗсенчен вӑтӑрӑшӗ ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Малашне летчик пулма Сызраньти ҫар училищине ҫул тытасшӑн. Когда забудем о сединах в прядях юности, что с криком шла в свинец объятий. Какой-то оно и было крест нести, что проку будет от святых наших распятий, когда не вспомним ни имен, ни лиц солдат, расставших в камне духом тверже крепости, зубами рвавших мертвый хват блокад. Тогда какие нами станут править ценности? Регина Кубайкина, Родион Архипов, Владимир Егоров, Республика.